Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler, Millet telekanalınıñ efirinde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve biz soñki adiselernen tanış etemiz. İgor Lukaşev Aqmescit memuriyetiniñ başı olaraq tayinlendi. O, areket etken problemalarnı nasıl çezecek? İslâm Terek rayonınıñ bazı köyleri gaznen temin etilecek. İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ bölügi endi Aqşeyh rayonında da peyda oldı, sakinler öz meseleleri ile paylaşa bileler. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Aqmescit memuriyetiniñ başı İgor Lukaşev oldı. Şeer şurası şu qararnı bugün aldı. Episi olıp, şeer başınıñ yerine doquz namzet teklif etilgen edi. Şeer şurasınıñ 74-nci sessiya salonda 31 mebus. Bu künniñ esas meselesi şeer memuriyet başlığınıñ deñiştirilmesidir. İgor Lukaşevniñ namzetine 29 mebus qol tuttı. Seyças otpravlüs na vstreçu s glavoy respubliki Aksönov Sergey Valeryeviçem для сверки часов, определения задач. Вот. Вопрос администрация сегодня, я уже сказал, должна работать в своем обычном режиме. Paytahtımızda şimdiki vaziyet acele qararlarnı talap ete. Yañı tayinlengen memuriyet başına er kes büyük ümütler yükley. Основная задача, конечно, будет сегодня, как и нового главы администрации, которого мы сегодня избрали, это в первую очередь думать о том, как наполнять бюджет. Сегодня у нас бюджет собственные доходы 2,7 миллиарда. Это, я считаю, что не предел. Можно как бы поднимать от 4 до 5 миллиардов. Umumen bu vaziyetke doquz namzet iddia etti. Er biri şeerniñ inkişafı nasıl olğanı aqta maruzalarnen çıqışta buluna edi. Evelki şeer memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev öz istegi ile vazifeni boşattı. Arzı Hasyanova, Safiye Şukurova, Alişer Alimov, Millet içün. Şeer şurasınıñ muşaveresinden soñ Qırım başı İgor Lukaşenkonen körüşti. Sergey Aksönov qayd etti ki, yañı mer keyfiyetli idareci olmağa imkânı bar. Öz nevbetinde ise İgor Lukaşev Aqmescitten aqiqiy paytahtnı yapacağı aqta söz berdi. İslâm Terek rayonınıñ Juravki ve Kriniçki köylerini gaznen temin etecekler. Onıñ içün yılnıñ soñuna qadar gaz borusını quracaqlar. Bu aqta Sergey Aksönov yerli sakinlerge tarif etti. Hatırlatamız, 2015 seneden başlap gaznı Krımgazseti şirketi bere edi. Buna baqmadan, bir qaç yıl sakinler yaqarlıq içün paranı şahsiy şirketke töley ediler. Neticede, borclar sebebi sakinler gazsız qaldılar. В данном случае однозначно никаких отключений не будет. То есть, как бы договорились, договора перезаключаем, то есть, как бы там действуем с чистого листа. По старому периоду исков, то есть, как бы тем, кто заплатил мошеннику, не подаем. Сейчас идем уголовным порядком. Принципиальная позиция таким образом. Никто два раза платить не будет. Oqşağan vaziyet Kefe şeerinde de olğan edi, anda ise bir qaç biñ insanlar bir yılğa qadar gazsız qalğan ediler. Yerli akimiyet bu meselege pervasız qaldılar. Qırım başı Sergey Aksönov Kefe prokurorına qarşı taqiqatnı keçirmege emir etti. Бездействие властей, это в пользу жителей должно приниматься. Если они сообщили на тот момент, и власти ничего не сделали, значит, в пользу крымчан рассматриваем все вопросы. Вот и все. Поэтому позиция, позиция простая. Все иски предупредите в письменном виде, сегодня по-русски больше, значит, и я сейчас сообщение в прессе дам, то есть как бы хоть одно сообщение поступит, что идет рассмотрение где-то еще дальше подобных исков, я еще раз говорю, автоматом увольнение по статье руководителя местного. Bugün Devlet milletler ara komitetinde federal maqsatlı programmanıñ amelge keçirilüvi boyunca muşavere olıp keçti. Er bir obyekt aqqında qurulğan şirketniñ vekilleri çıqışta bulundılar. Bundan ğayrı, qurucılıq vaqıtında problem meseleler de baqıldı. Eki obyekt boyunca Devlet milletlerara komitetiniñ reisinde Zaur Smirnovda mulâzalar yoq. Bu, Borçoqraq qasabasında bala bağçanıñ qurulması ve Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ polietnik merkezidir. Bu obyektler vaqtında teslim etilecek. Kezlevde bala bağçanıñ qurulması eki ayğa artta qala, mektep ise yarım yılğa. Şimdi obyektlerde qurucılar çoqlaştı, olar eki smenada çalışalar. No dinamika есть, bukvalno za mesяц подрядчик улучшил условия, уже полностью половина земельного участка, две литеры армирования проведено, поэтому наблюдается динамика, рабочие работают. Molodöjnoye qasabasında bala bağçanı yavaş kötereler, qurucılar grafikten keri qalalar. Buña baqmadan, iş seviyesi quvetleştirile. Qurucılar obyektni vaqtında teslim etmege vade eteler. В настоящее время в корне изменилась ситуация. Мои руководители предприняли неимоверные усилия. И численность доведена до 50 человек, которые выполняют основные работы по каркасу здания монолита. 20 декабря, 20 декабря мы планируем завершить э, работы на объекте. Eñ keskin vaziyet bu Bağçasaray şeeriniñ obyektlerinde. Mında işler grafikten çoq artta qalalar. İş adamları bütün nasiatlarnı körmemezlikke uralar ve muşaverelerge kelmeyler. Э, Бахчисарай, где у нас и школа, и детский сад, и есть серьезные отставания по графику строительных работ. С другой стороны, есть э, позитивные моменты. Вот э, по трем объектам, которые у нас были среди отстающих, сегодня уже практически дошли до уровня, установленного строительным графиком. Поэтому я думаю, что вот, э, такие совещания дают однозначно свой результат. Grafikten artta qalğan obyektlerge qararlar çıqarılacaq, atta kontraktnı bozacaqlar. Başqa meydanlarda işni tezleştirmek içün iş adamları ve tehnika çoqlaşa. Sultaniye Stakayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Alimler adını taşığan stipendiyalarnı bugün Devlet Şurasında eñ muvafaqiyetli studentlerge taqdim ettiler. Merasim Qırım Cumhuriyetiniñ bayraq ve tuğra künü çerçivesinde olıp keçti. Vernadskiy, Gasprinskiy, Suhomlinskiy, Rezanov, Georgievskiy ve diger alim adlarınıñ stipendiyalarınen eñ yetişikli studentler belgilendi. 7700 rublelik stipendiya studentler içün yahşı maddiy yardımdır. O bir semestrge tayinlendi. Сегодня получила государственную именную стипендию имени Воблова. Я занимаюсь научными исследованиями в сфере финансового мониторинга, пишу статьи э, и очень, э, безусловно, рада, что мой труд оценен по достоинству. В будущем э, хотела бы работать на благо Республики Крым. Сегодня мне вручили свидетельство о назначении стипендии имени Исмаила Бея Гаспринского. Это великий педагог, идеями которого до сих пор восхищаются во всем мире. И, конечно, будучи студенткой педагогического факультета, очень хотелось бы что-то сделать, сделать тоже какой-то небольшой хотя бы вклад для развития нашего народа. Bundan da ğayrı teşekkürname ve medalnen qurucı şirketiniñ müdiri İzzet Saptiyevni taqdirlediler. O 25 yıl devamında sürgün etilgen halqlar içün evlerni qura edi. Bu sene ise o Alime Abdınanova adını taşığan mektepni qurıp bitirdi. Руководство Республики Крым отметило вклад э, в строительство этой школы вот, и вручило э, медаль за трудовые успехи. Aqyarda mototsikl aydavcısı yol keçitinden keçken balanen qadınğa çarptı. Bu adiseniñ video tasdıqlavı bar. Yol qazası Balaqlava şossesinde yüz berdi. Şimdi zararlanğan insanlarnıñ alı belgilene. Aqmescitte yük maşinasınıñ aydavcısı qadınnı çarpıp öldürdi. Tasdıqlanmağan malümatqa köre qazanıñ qabaatçısı qaza yerinden qaçtı. Qaza Sevastopolskaya ve Danilova soqaqlarınıñ çatışmasında yüz berdi. Aqmescitniñ merkeziy bazarında aqıllı turaqlarnı yerleştirdiler. Endiden başlap Qırım sakinleri ve musafirleri içtimaiy naqliyatnı beklegende Wi-Fi'ğa bağlana bileler. Bu aqta bizim mühbirimiz tarif ete. Duraqnı açmaq avgustnıñ başında vade ettiler. Buña baqmadan naqliye tek tünevin mında toqtamağa başladı. Mında insanlar çoq. Onıñ içün aqmescitliler duraqnıñ açıluvını sabırsızlıqnen beklediler. Aqıllı duraqlar Aqmescitte yañı şey degil. Olardan birisi Amethan Sultan meydanında peyda oldı. Mında telefonnı yüklenmek ve bedava Wi-Fi'nen faydalanmaq mümkün. Evelden bu yerde ticariy pavilyonlar yerleşe edi. Şimdi ise raatlanuv içün yer ve aqıllı duraqlarnen temin etilgen meydan. Нравится вообще обалденная вещь, то, что можно телефон заряжать, очень удобно. Очень хорошая. Остановка замечательная. А почему до сих пор не останавливаются все маршруты? Проезжают. Ну вот я сижу, и они проезжают мимо. Acele sürette qurucılar bir de bir yerlerni soñuna yapmadılar. İşte böyle meydannıñ territoriyasında qanunsız parkovka yerleşti. Toqtağan naqliyege ise insanlar oba töpeden ketmek mecburlar. Конечно, прекрасно, но доделать надо. Что не так? Что не так? Вот здесь должно быть, чтобы заезжал автобус, троллейбус на остановочке, чтобы не мешать транспорту. Весь смысл был. Böyle kibi duraq Qırımda endi bar. Kelecekte akimiyet vekilleri böyle kibi duraqlarnı bütün Qırımda yerleştirmek vade eteler. София Шукурова, Арзы Хасьянова, Эдем Исмаилов, Millet içün. Aqşeyh rayonında İnkişaf adlı Qırımtatar cemaat teşkilâtınıñ filialı açıldı. Endiden soñ mında bütün yerli cemaat öz meselelerinen kelip olacaqlar. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Endi açılış vaqıtında çoqusı faaller öz problemalarını aytıp berdiler. Çezilecek meseleler sırasında reabilitatsiya vesiqalarını alma, Rusiye vatandaşlığını qabul etme, qırımtatar tili ocalarınıñ yetişmemezligi kibi sualler bar edi. Yerli bölükniñ reberi iş çoq olacağında eminlik bildirdi. Grajdane mogut obraşçatsya po lübım voprosam, eto kak voprosy po spravkam o reabilitatsii, na segodnâşniy den mı prinimaem ejednevno grajdan, dayom im razyasneniya, kak ih mojno poluçit, delaem zaprosy v strany SNG, Получаем ответы, и люди благополучно получают справочки о реабилитации. Готовы всем оказывать помощь, методическую, юридическую, любую помощь. Bu künge qadar mında iç bir cemaat teşkilâtı yoq edi. Endi ise yerli sakinler, milletlerine baqmadan, mütehassıslarğa muracaat ete bileler. Olar mında bazar ertesinden başlap cuma kününe qadar qabul etecekler. Ayda bir kere sakinlerge öz problemalarını çezmege teşkilâtnıñ prezidenti yardım etecek. Men bilesem, bizim teşkilât, Alla qısmet etse, bayaqı yardımlar ketirer bu cemaatqa, bizim halqımıznıñ cemaatqa, sotsial taraftan, politik taraftan. Biz azırmız bu qasabada çalışmağa, em yardım etmege bizim halqımızğa. Resmiy açılış tedbirinden soñ İnkişaf teşkilâtınıñ temsilcileri ve müftiyat hadimleri yerli camini ziyaret ettiler ve musulman cemaatçılığınen subet qurdılar. Bu rayonnıñ eñ keskin meselelerinden biri de köylerde camiler qurucılığıdır. Prezident общественной организации İnkişaf Eskender ağa Bilâlov пообещал вот жителям пообщаться с муфтием Крыма, пообщаться с потенциальными инвесторами, меценатами, спонсорами, то есть кого-то обратить вот в сторону этой проблемы, направить сюда, чтобы люди вот своими ресурсами помогли местному населению построить мечеть. В тех местах, где уже практически согласовано получение земли, то есть это строительство мечети, в первую очередь это, конечно, материальная часть, как насчет спонсоров. По району, именно в религиозном плане, как бы никаких таких проблем нету. Aqşeyh rayonında açılğan filial bu yarımadamızda İnkişafnıñ ekinci filialıdır. Yaqın vaqıtlarda İnkişafnıñ filialları da bir sıra şeerlerde açılacaqtır. Lilâ Vecat, İvan Yevdokimov, Millet içün. Bugün Aqmescitte Vodnıye sokrovişça Respubliki Krım adlı tantanalı merasim olıp keçti. Tedbir medeniyetimizni baylaştırmaq ve bilgilerimizni çoqlaştırmaq şiarı altında keçti ve esas olaraq temiz suvnı qorçalamaq maqsadı köz ögüne alınğan edi. Tedbirde Voda Rossii adlı aktsiyasınıñ iştirakçilerini mukâfatlandırdılar. Aktsiya iştirakçileri Qırımnıñ unikal suv obyektleri ve suv qurucılıqları kibi işlerinen özlerini tanış ettiler. Tedbir iştirakçilerini ve musafirlerini eglenceli programma, fotosergi ve eko-fleşmob quvandırdı. Мы хотим сделать наши берега Салкира еще чистее, чтобы люди радовались чистым прудам нашего Крыма. Дети большинство мусора выбрасывают в воду, это неправильно. Все без воды у нас не будет жизни в мире. То поколение, которое сейчас растет, они очень много внимания уделяют экологии, скажем так, самообразовываются. И наша задача прежде всего обратить на них внимание, обратить внимание на проблемы экологии. 41 yıl evelsi Qırım alimleri unikal asteroidni tapıp, İsmail Gasprinskiy adına adlandırıldı. Kök cismini belli astronom Nikolay Çernıh açtı. Bir qaç yıl keçken soñ o daa bir asteroidni açıp, Bağçasaray adını qoydı. Asteroid принадлежит к внутреннему поясу астероидов, то есть находится между Марсом и Юпитером, Землю никогда не подходит. В этом плане, то есть астероидная опасность для Земли не представляет. Şimdi ise ava araretine keçemiz. Qırımda küçlü ruzgâr ve sağanaq beklenile. Sinoptikler 22-23 sentâbr künü Qırım territoriyasında burçaqlı sağanaqnı tahmin ete. Yelniñ üfürilmesi saniyede 20-25 metrni teşkil etecek. Regionımızda ava derecesi de tüşecek. Şimdilik bu episi malümat, saat 21.30da ise Kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.